się kiedyś w dalekiej krainie. My to wydarzenie co roku świętujemy i wszystkim o tym mówimy. Chodźcie z nami, radujmy się razem, niech gwiazdka nam świeci, niech nas do Jezusa prowadzi. Przychodzi. Jaka jasność nam jaśnieje. Patrzcie, anioł zawitał w nasze progi. Witajcie. Przychodzę do was, bo słyszałam jak z Bożego Narodzenia. Bardzo żeście się cieszyli. Chcę was zabrać w biblijne podróże, abyście na własne oczy zobaczyli Maryję, Józefa i Dziecię Boże. Chodźcie szybko, chodźcie wreszcie i wszystkich w tę niezwykłą podróż ze sobą zabierzcie. Chodźmy do anioła i kolędników dołączmy. Zobaczmy wreszcie na własne oczy to, o czym na lekcjach religii się uczyliśmy. Ujrzymy Jezusa narodzonego, w drewnianym żółbeczku położonego. Ujrzymy Boga prawdziwego, z nieba na zbawienie nam danego. Małego Betlejem. Tam przenocować do rana chcieli, lecz nikt noclegu im nie udzielił. Martw się o nocleg, bo późno już pora. Nie martw się jednak i ufaj Bogu. On potrafi pomóc każdemu człowiekowi, a zwłaszcza zmęczonemu wędrownikowi. O, spójrz, tam w oddali jakiś szat stoi. Pójdźmy tam prędko, to niedaleka droga. Pachnie tu sianką i są nawet zwierzątka. Józefie, Józefie mój miły, dłużej wędrować już nie mam siły. Zostańmy tu do jutra, proszę. Dobrze, że choć takie schronienie Bóg nam da. Ah!
patrzcie, mali Józefem nie są smutni. Choznok zapadł, choznocują w sobce. Pędźmy za nimi, zobaczymy co robią. Może poczerna inne będzie nasza pomoc? A wiesz dlaczego oni nie narzekają? Bo zaufanie do Boga ogromne mają. Uczmy się od nich tej wielkiej wiary, bo w naszym życiu niewiele jej mamy. Co tutaj się dzieje? Czy wiecie, dlaczego w nocy ciemne światło jaśnieje? Oto Bóg wielki, maleńkim człowiekiem się stał. Oto wszechmocny, wśród słabych ludzi zamieszkał. Palmy go wszyscy na niebie, palcie go ludzie na całej ziemi. Uczcijmy Boga Świętego, który kocha swe stworzenie tak bardzo, że przyszedł na grzeszną ziemię. Aniołowie, pierwsi się kłaniamy i Ciebie, Jezu, na tej ziemi witamy. My Ci służyliśmy przez wieki na niebie i teraz też nie opuścimy Ciebie. Oddajemy Tobie hołd. Nasz Boże wielki, bądź pochwalony, Jezu malusieńki. Jaśniący złotem, tam pasterze pod lasem, biegnijcie do nich prosto i podzielcie się z nimi tą ważną wiadomością. Pasterze ubodzy, wstawajcie, zostawcie swe stada, cieszcie się, radujcie, ja wam to powiadam. Oto Zbawiciel z Panny się narodził. On wszystkich ludzi do Boga zaprowadzi. Idźcie, co sił tam na wzgórze. Tam zobaczycie maleńkie dziecię. Oddajcie mu pokłon głęboki i niski. I nie odchodźcie od jego kołyski. A cóż to za zorza w nocy jaśnieje? Wstawajcie, bracia, bo nie wiem, co tutaj się dzieje. Widzę przed sobą zastępy aniołów. Czy mi się w głowie nie pomieszało? My też widzimy aniołów złotych. Popatrzcie, to jest na pewno znak jakiś. Pójdźmy, gdzie każą. Pójdźmy z weselem. Przecież czekaliśmy na Zbawiciela. Jesteśmy ludźmi prostymi, ale Cię, Jezu, szczerze uczcimy i choć nie mam już w garnkach kaszy, oddamy Ci wszystko, co nasze.
dajemy Ci dary od naszych owieczek. One też Ciebie kochają. Proszę, oto kożuszek z węgi białej. On Cię ogrzeje, gdy zimny ranek wstanie. A serek, masełko i mleko białe jutro będziecie mieli na śniadanie. Maryjo, Józefie, to dla Was wejście. Niech choć w ten sposób Betlejem Was ugości. Ja pastuszek bosy, na fujarce gram i tę fujareczkę dzieciąteczku dam. By nie było smutno w tej ciemnej szopeczce, niechaj sobie grywa na tej fujareczce. Zadajemy, ale jeszcze coś Tobie ofiarujemy. Weź Jezu nasze serca w dasze, zrobimy wszystko, co nam każesz. Gorąco do naszych serc zapraszamy, Ty będziesz naszym najlepszym Panem.
zawdzięczam dziś wasze przybycie. Co na świecie słychać, może oznajmicie. Ujrzeliśmy gwiazdę, co świeci na wschodzie. Ona to oznacza, że nowy król się narodził. Ja tu jestem królem i nie ma innego. Zapytajcie o to arcykapłana mojego. A co jeśli królowie mają rację o królu nowym, co miał się narodzić w Betlejem ubogim? Tak, Herodzie, o tym królu stoi napisane, że w Betlejem narodzi się ten, co będzie królem, pasterzem i panem. Cóż to za absurdy! Sen zły zaraz minie. Ja swej władzy nie oddam. A wy, dostojni magowie, idźcie zobaczyć prędko to dziecię, a o jego istnieniu w drodze powrotnej mi powiecie. Jakieś wielbłądy, jakieś karawany? Czy są to kupcy, czy może wielkie pany? To trzej królowie idą od wschodu i niosą dary Jezusowi, Bogu. Niosą mirrę, kadzidło i złoto. Spójrzcie, czynią to z wielką ochotą. Skąd oni przychodzą? Kto ich prowadzi? Kto im powiedział, że Jezus w Betlejem się narodził? Czy nie wiecie, że oni w Babilonie mieszkali? Czy nie wiecie, że niebo pełne gwiazd obserwowali? Lecz ważniejsze było to, co serca im podpowiadały. To one drogę do Jezusa im pokazały. Wędrowaliśmy już długo, aż przyszliśmy do tej krainy. Przywiodło nas tu serca, prosto do małej dzieciny. Kim jest to dziecię? Prosimy bardzo, powiedzcie, bo my tak sobie myślimy, że ono wielkim królem będzie. Tak, moi mili królowie, to małe dzieciątko jest wielkim Bogiem. Ono na świat przyszło po to, by wszystkim ludziom otworzyć niebo drogę. Z progu przyszliście dary złożyć małemu Bogu? Patrzymy na to z wielką radością, jak sławicie Boga, który jest miłością. Spójrz, Jezu, trzej królowie się Tobie kłaniają i kosztowne dary przed Tobą składają. To, co uczynili na wieki, pamiątką będzie. O tym wydarzeniu będą mówić wszędzie. Kładę dzisiaj przed Tobą mirrę, o Panie, i czynię z ufnością to szczere wyznanie. Ty jesteś królem całego wszechświata. Niech niebo i ziemia oddają Ci chwałę. Kładam kadzidło, wonne jako Bogu i kapłanowi, co łaski wkląk sieje, spraw, abym odtąd kroczył tą drogą, co wzmacnia wiarę, miłość i nadzieję. Byłam z dalekiej krainy, by na własne oczy ujrzeć mego Pana, by usłyszeć dla mego ucha nowiny, która wszystkim ludziom jest dana. Odjadę do siebie pełen wiary, lecz również zjawiam się tutaj i po to, by jak królowi wręczyć tę złotą szkatułkę, co zawiera złoto.
Jezus zrodził się wśród ludzi, bo was kocha szczerze. Cieszcie się, o królowie i pasterze. Pan Jezus, Syn Boży, ukochał bardzo świat i przyszedł tu na ziemię. On, Bóg nasz i nasz brat.